Hola, hoy les voy a enseñar a cómo activar los efectos de sonido en Twitter. Bien, para esto vamos a ingresar a Twitter. Una vez dentro de Twitter, vamos a ir a la esquina superior izquierda y vamos a dar clic en la foto de nuestro perfil. Ahora vamos a dar clic en configuración y privacidad. Ahora vamos a dar clic en accesibilidad, pantalla e idiomas. Ahora vamos a dar clic en pantalla. Ahora, para activar los efectos de sonido en Twitter, vamos a activar esta opción. Y listo.